Kare ane nigo yagoteba ng'a Moi, omorai bw'ense akorokwa Moi. Buna okoba omorai bw'ense ya Kenya nigo okorokwa Moi. Teri komanya ng'a buna bono Moi omong'a Moi akarwa ororo, Moi onde agacha okorokwa Kibaki. Moi onde Moi okorokwa Kibaki akarwa ororo, Moi onde agacha okorokwa Keny okorokwa Kenyatta. Bono Moi onde ororo bono iga chingaki chiaito twamaete ng'a Moi o bono iga akorokwa William Samoei Ruto nabo twamaete ekero twakenete. Na timanyeti konya mwabwate ebicha seino, ebicha ye portrait ye president. Timanyeti ng'a narrative ki mwabwate igoro y'ebicha eyio. Intwe minte twamaete ng'a kende gionsi ogokora, moi nigo agocha ogosoera ase abaibori bao. Ebicha eyio ntwanyebwate minto yaye gesitigirwe mwenene, omanyete okorigereria kwarora ng'a onye kamiameti, igo nari bogokora amagoso ase ecompound ere. Lakini onye tamiameti, tori gokora kende gionsi gekora nabo agochia agosoera moi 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 gosora powerful. Kwani koigwa endagera egoeta embeo igoro, Kwamanya ng'a endagera eyio neya moi. Kera egento ekiya ekiaenge ense eye ekia moi. Lakini abana ba bono iga, bamaete amang'ana amang'ao.